Programe através desse áudio sua mente para que só coisas boas te aconteçam dia e noite sem parar. Essa programação é feita através da escuta da seguinte frase: só coisas boas te acontecem dia e noite sem parar. Para impregnar a mente com essa ótima frase e incutir essa ideia magnífica em seu subconsciente, é preciso ouvir esse áudio inteiro uma ou duas vezes ao dia durante pelo menos 90 dias seguidos, embora um bom efeito já aconteça com um mês de audição. A repetição da frase é proposital para que venhamos a influenciar sua mente mais profunda, e assim as coisas boas realmente aconteçam. Inscreva-se no canal para ficar sabendo quando outros vídeos importantes estiverem à disposição. Não esqueça de compartilhar o vídeo para que outras pessoas por intermédio dele venham também a ser beneficiadas. Para ter esse vídeo disponível, sempre baixe-o em seu computador ou celular ou guarde consigo o link dele para acioná-lo. Agora preste atenção que o vídeo vai começar e pode fechar seus olhos, pois o que interessa mesmo é a sua audição. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar.
Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar. Só coisas boas te acontecem sempre, dia e noite sem parar.